Assalamu alaikum. Toi kentor mazé zenna Future Bright Education Middle School asé, e nanor mazé first semester soler. Kiyólla hoilé, school enan de beci sore start goijjíl, mani January mazé cúru goijjíl. Toi yíanolla bóli, yíanolla first semester loi farer. Toi onora dekí faron, endilla halotor mazé eriya fuainde macállah beci cúndor gorí pray gorer. Toi beci emor dene ki gorer tara leker, dahá za son onora, etara pura holla de no larer. Toi entolla arottún beci bare ki der goi diriya, fura der goi entan. Toi yar bade ma hára óibo diriya. Toi etching gora zabo. Toi entolla onora son, añí cúndor gorí deháir, muúntu deháir, fiyóttu deháir, gura gura deháir, onora dekí faron. Toi entolla onora dekí faron, onora dua goriba, entolla añí muúntu fiyóttu gura gura deháir, onora dekí faron, toi onora ekka dua goriba. Tara beci cúndor gorí fonná forer hísabe, tara cúndor gorí entar mazé farwa nidúa. Matá misur no goris, lekó torator, torator likí elo, thaim zeto fura der goi, torator gorí elo, akken songor do macá tara, beci cúndor gorí, hailamin, torator gorí elo, matalam. Umor Fasial, gur gur gorí el, toratori, toratori, thaim fura der goi, zin gorí oi na to cek goro, cek gori sa, hailamin, hairatulla cúndor gorí gor, zenene zin likí oi na to mak hári no faron, cúndor gorí goro. Bec goríbar dorhar nái, zin goríba ín cúndor gorí goró. Mak dase ki no fán, hári hélai no faron, mak correction gorí no faron. Thík asé? Tóile toratori goró. Ayatullah, kur guli kiyal. Toi Isalan tara toratori gorí na, toratori gorí likíl. Yasin Juhar toratori lek, ó mara nosta dek. Gur gur gorí hélti toratori. Thaim fura der goi de no.